sorkar. Tabuk chini proshno wngkha, jara Tipraland ni slogan rio, jara Tiprasani bagwi hamkraini kok sao, para para, elaka elaka, obo sara chini tai lama kwrwi hinwi sama sanai. Borokno swngna naio je IPFT BJP bai gwdalwi no to sorkar chalogwi tongo. Hingke tamoni bagwi IPFT ni khoroknwi dasa cabinet montri. Hingke tamo borok khorang tisaya. Hingke borok bo o jaga o sohojogita tongo. Borok bo mililai no borok siddhanto khlaio. Upo sikla Tiprasa sikla sikli jate chakri maya wngthong, company ni bisingtwi wngthong. Borok bo naio. Er mane jara Tipraland, Tipraland hinwi kok sanai. Tiprasa, Tiprasa ni dorodi hinwi mic rogo, misil rogo, press conference rogo, TV rogo, social media rogo jara viral khlainai. Obo wngkha bhauta baji, obo bo kaisa jumla. BJP rok jemon jumla khlaio, miss call chakri dimu, bosore 50,000 chakri hai khlai bison document jumla gini khlaikha, thik Tipraland bo obo jumla, obo poriskar tabuk sijak kha. Obo age bo sika. Tabuk khe teibo bela kaham khai Tiprasani elaka amchai rokni borok joto sai mankha. Oboni bagwi chwng kobogo je ei Tipraland ni issue jara IPFT, oboni je picture, boni je asol je bini je naharmung, obo wngkha bekti sarthoni bagwi, nije montri wngnani, MLA wngnani, MDC wngnani, khomota phainani, rang ajinani, obono no bongni choritro. Tabuk taisa Greater Tipraland hinwi phaichukha. Ei Greater Tipraland ni khorang bo, obo bo taisa jumla. Ei Greater Tipraland bo Tiprasa, Tiprasani khorang sao. Obai khlai tabuk, tamoni bagwi jera rajniti khlaiya hino, je jibono tai ang rajniti khlailiya hinwi samani NGO khlaisinai, somajni seba khlainai. Thik ase, kaham kok, NGO bisingtwi somaj seba khlaimano na kwrwi. Kintu je borok samani je ang jibono bo tai rajniti khlailiya, Congress yakar kha, tabuk taisa naiba ADC ni chongmani no bwskang narwgwi, tabuk ADC ni nomination submit khlaio, ADC ni chongmani no rwgwi, Tipra Mothani bisingtwi borok obo rio. Er mane tamo ADC o phainani, MDC wngnani, MDC wngkhaino, CM wngkhaino, ADC ni thani khomota phaikhaino, Greater Tipraland wngno, obo to antorjatik bepar je Greater Tipraland discussion khlaimani. Asole obo bo Greater Tipraland bo, obo kaisa Greater Jumla. Kajei joto miliwi chwng sai mano, BJP ni je vision document o samani Bidhan Sabha chongmani swkango je miss call o chakri 50,000 bosoro chakri samani, obo jemon jumla, tai Tipraland bo, obo bo kaisa moha, obo bo jumla, ar Greater Tipraland wngkha Greater Jumla.